Уопсайа 39 дэриэбинэбитигэр олох адвокат буолабын иҥин дии сылдьыбытым. Маамам туохпун көннөрбүтэ эмиийбин. Аа, өссө мин сахалыы үөрэммэтэҕим. Аҕаларбыт буолта төһө эбээни үөрэннэрбит. Өйдөөбүтүм, оказывается, сатаан ыллаабат эбит. Аа, кролик брода, эне курдук. Эй, доруопчики күндү көрөөччүлэр, бу кими сахалыы видео подкастпытыгар бүгүн ыалдьыттыы кэллэ Айына Слеп. Привет! Эй, привет! Ону кытары бүгүн биһиги доҕотторбут остроктар бу маннык курдук вышивкалаах көстүүм тигэн биэрдилэр, олорго туспа махтал. Чайына, бэйэҥ тускунан ханнык баҕара кэпсэтииһин биир билсиһиттэн хаҕаланар дии. Бэйэҥ ханна ханна төрөөбүккүнүй, хантан төрүттээххиний, ол туһунан кэпсиэҥ да. Мин толору фамилиям Слепцова Айина диэн, сорох дьоннор Айина Слип диэн, типа Слип ииндэһэн ылар короче. Аны Слепцова диэн тэнник мээнэ кылгата сүтүм. Айина Слепцова, Хүрбэкки хаастаахпын, быйыл уже хүрбүөспүн туолабын. Муома улууһун орто дойду бөһүөлэгиттэн сылдьабын. Оскуоланы 2016 сыллаахха бүтэрбитим. Институту 2016 сыллаахха уонна билигин театр юного зрителя үлэлии сылдьабын. Оччоҕуна Инстаграмҥа баар никкин, просто ааккын, фамилияҕын ылаҥҥын кылгатан кээстиҥ да? А, биирдэ мээнэ ол хаҕадан крутой эҥин хоҕус этэ хаһан эрэ 2016 ыйын ыллардахха хаалаабыт. Хас сыллаахха Инстаграмҥа хайаабыккыный регистрацияламмыккыный? Бастаан мин дэриэбинэбэр башы интернет суох этэ. Башы интернет суох. Wi-Fi холботторбуппут ыйга маннык биирдэ иккитэ Инстаграмҥа уоран киирээри 10 тыһыынча буолаалар иҥ короче. Наһаа аһара ыраах дэриэбинэбит. Онтон ол хаҕана мээнэ кыратык киирэ-киирэҕин умнулла турар этэ Инстаграм. Бүтэн хаалар интернет ол иһин хаҥаттан-хаҥаттан. Онтон бу билиҥҥи страницабын 2016 сыллаахха регистрацияламмытым быһылааҕа. Онно онтон алта сылдьар. Онтон билигин оччоҕуна Муомаҕа дылы хайдах проезд хаһый самолетунан тиийэҕин дии? Хүрбэ тыһыынча чэпчээбитэ. Һох чэпчээбитэ 18 тыһыынча. А так среднем хүрбэ, хүрбэ биэс иҥин ынырык куһаҕан. Туда-обратно кэлэргэ төрдөн 50 тыһыынча буолар. Ким эрэ күтүөттэтэ, Сёманы күтүөттэтэ, ким эрэ Сёманы күтүөттэтэ илдьэр буоллаххын иккиэмитигэр 100 тыһыынча буолар аҥардас билетка. Ол иһин бара иликпит. Онтон дэриэбинэ Муома бэйэтэ центра хонуу этэ да? Аха. Хонуу онтон хонууттан дэриэбинэ арлы хадда ыраҕа игин. 75 километр. Икки балтараа чааһынан тиийэҕин моторканнан, хайынан, Индигир өрүһүнэн, онтон кыһынын массыынаннан. Суол иҥин куһаҕан эрэйдээх баҕайы. Эти бөртөлүөт диэн хаҥа киинэ таҕыста батта. Ол, ол киинэ курдук, короче, биһиэхэ. Ол киинэни мин иллэр аҥтаата дьоммун көрбүтүм, эмиэ сөбүлээбитим, хахалар эмиэ үчүгэй уайдыгустар буолбуттар эбит диэн. Оччо инник проблемалар баар буолуохтарын хэптиэһи диэкки. Аха. Уот бараалар, хибэс сүтэр игин. Оччоон дойдугар бүтэһигин хаһан хыдьууккыный ыраатта да. Икки сыл буолла баһылаах уже. Эмиэ бу марка бар сылдьыбытым икки сыланнара түгэр. Ровно туох пандемия буоларын саҕана. Онтон оскуола оччоҕо хас сыллаахха киирбиккиний? 2005 эрдэ киирбитим алта саастаахпар. Тоҕо диэтэр детсада абааһы көрөр этим. Жестко күүспүнэн наар ытыыр этим детсадка барымаары. Детсад вообще туох смысллааҕын өйдөөбөт этим. Туу гына тиийэбитий диэн. Тугу да үөрэппэттэр, онньуу-онньуу сылдьабыт, туохха нааданый диэн. Онтон мамам хата кэпсэтэн киллэрбитэ. Жестко күүспүнэн суруйарга, ааҕарга үөрэммитим эрдэ. Онтон мама киллэрбитин кэнниттэн алта саастаахпар киирбитим. Уонна 17-лээхпэр бүтэрбитим. Кылааскытыгар хас этииди? Биэс буолан киирбиппит, онтон хас эрэ үс оҕо, икки оҕо хаалар, онтон үс буолабыт, онтон хас эрэ диэх курдук. Вот, онтон бүтэһик 11 кылааһы тоқо уже хонуга бүтэрбитим центрга. Биир сыл үөрэммитиҥ да Аха, хонууга. Эмискэ онус класс кэнниттэн көһөн хаалбытым. Онно элбэх буолуо да? Онно уже ата 11 параллельнай класска 12 диэбит курдук. Онтон оскуола кэмнэригэр тугунан дьарыктанааччыгыный тугу эмит ырыа, үҥкүү? Отон оннук дэриэбинэбит ынырык кыра буолан хатар возможность аҕыйах баҕайы. Гынан баран мин түөрт ааспыттан этнофольклорнай ансамблга сылдьыбытым Эвенскэй Удин диэн. Мин мамам клуб директора этэ. Вообще ол оскуолаҕа үөрэнэрим тухары. Онно наар эмиэ клубка сылдьан, хайаан, наар маамабын кытта оннук түөрт ааспыттан ол эбээннии ыллыыр, үҥкүлүүр, һээдьэлиир эҥин этим. Онна бүттэ оннук оннук эрэ туох да уруһуй да кружога суох, ырыа, инник инструмент иҥин да кружоктара суохтар этэ. Онтон спорт кружок иин баар этэ дуо? Аа, ата биирдэ легкая атлетиканан дьарыктанан испитим. Онтон көҥүлээбэт буолбуттара дьоннору. Наһаа хайыыбын диэн дьиэҕэ иһин биир олоруохха наада буо, дьиэ хомунуохха, уруок аахтыахха наада диэн. А так теннистыырга үөрэммитим сэттис кылааска. Ол онтон ылата таһин теннистыыбын. Онно хаҥкы. Кыра эрдэхпиттэн хаҥкылыыбын. Все. Оскуола кэмигэр маннык хаддах оҕо этиҥий? Маннык киирэн тахсан, мэниктээн. Ынырык активная оҕо этим, ха? Бу 11 класска диэри. Ынырык хата эрэ дэриэбинэбитигэр бары аппаҕайах буппу. Уопсайа 30 оҕо һэп дэриэбинэбитигэр. Начальный класс уоннар, средняя оскуола хүрбэлэр. Хүрбэбит. Ол онно короче бары ынырык дружнай, хата эрэ бэйэ-бэйэбитигэр чугас баҕайы, бэйэ-бэйэбитин вообще брат, убай, балты курдук көрө сылдьабыт. Олорунан хайдах баҕар вообще ынырык свободная этим. Маннык туох да зажата, да туох да буолбакка. Онтон 11 класска көспүтүм, хаҥас оскуолаҕа, центрга, онно уже хайаабытым, жестко хабыллаабытым вообще. Наһаа куһаҕан этэ. Билбэт оҕолору ынырык элбэх оҕо диэбин. Аттан эҥин араас оҕолор бааллар бытты били хайыы сатыыллар. Хаҥа кэлбит оҕону оннук түһэрэ сатыыллар, хайыыллар оннукка түбэһэ албытым. Хомойуох иһин. Кыра дьаҥын туох буолуоххун баҕарар диҥи улааттаххына? Кыра дьан били Первый каналга суут диэн туох баара диye программа. Баара Аха, баара. ону папабын кытта көрөр этибит, ха. Онтон бэйэбин адвокат буолуохпун баҕарар этим. Онно типа практика курдук ааһар этим. Маамалаах папа этистэхтэринэ мин адвокаттыыбын. Онно кими эрэ көмүскэһэбин диэбит курдук олох адвокат буолабын иҥин дии сылдьыбытым. Онтон кэнники улаатан баран актриса буолабын диэн испитим. Ол быһыыта хас хааскар уже хайаабыккыный? Актриса буолабын дии санаабыккыный? Онус кылааска биирдэ тоҕо эрэ отох вообще актриса үөрэҕэ эн биһиэхэ куораппытыгар бааргын диэн билбэт этим. Даже Дьокуускайга маннык аҕыйахта кэлэн бар Дьокуускайга кэлэн бараары оо ханна Дубайга кэлэн барбыт киһи курдук хананаҕын реально. Ол иһин үчүгэйдик билбэххин даҕаны куораты туох-туох баарын диэбит курдук. Онтон биирдэ онус кылааска эдьиийим бииргэ төрөөбүт эдьиийим кэлэн эттэ. Айына көрүүй Агики Дьокуускайга Агики диэн баар эбит, ол онно актерскай баар эбит уонна короче, сотору-сотору буола-буола набордууллар эбит игин диэтэ. Оо, инде санаатым, эс хада мин мин актрисаҕа да инде короче, кыратык ыараатым, чэпчээтим, онтон чэ буоллун диэн баран выборочнайга литератураны талбытым. Уонна оннук туттараммын киирбитим. Хасыллаахха? 16 сыллаахха бүтэрэн баран, 16 сыллаахха же киирбитим. Ол үрдүк үөрэх хата специалитет уонна түөрт эрэ сыллаах. Ол иһин хата ынырык повезло этэ. Э уонна дьиҥинэрэ икки сыл буола-буола набордууллар этэ актерскайга. Ону биһи саҕана хадара театр эстрада набордаабыта резко. Биһи бүтэрэр сылбытыгар набор дьиҥинэрэ буолуохтаах этэ. Онно хадара оннук киирэн хаалбыппыт биһи эстрадаҕа буолбатах эрээри эстрадалары кытта короче. Хас сыллаах диэтиҥий бу Үһүрбэ сыллаахха бүтэрбитим түөрт сыллаах. Түөрт сыллаахта. Ол студеннар кэмнэргэр киириэххэ хайдах ааспыттара, эмиэ тугу дьарыктанар этиҥий? Аа, наһаа ыарахан этэ. Оскуолаҕа хаама үөрэнэ сылдьан хаамай ыарырҕатар предметим история этэ. Тоҕо эрэ маннык математикаҕа үчүгэй этим, биһинэн үөрэнэр этим. Значит, цифраларга үчүгэйбин буо. Но тоҕо эрэ ол историяҕа ол 1900 хас эрэ диэн сатаан өйдөөн хаалбаппын. Хаамай ыарахан, короче, история этэ. Онтон ГИКига киирдим. Алта араас история бар. Гуманитарий барыта история. История театра, история ИЗО, история музыки, история России, история Якутии, история театра диэтим да. Короче, инник алта араас история. Оо, Лена ынырык ыарахан этэ. Аны биһиэхэ гуманитарий эрэ буолбатах буо. Оннук физическэй эмиэ баар. Пластика, танец, вокал, короче, ынырык элбэх. Вот, ол иһин хадар ынырыктык. Аны бастыы курска аппендицит быстарбытым, ол иһин хаддар халаалбытым, короче. Туохпар курспар саамай кыра этим. Өссө эбиитин историяҕа куһаҕаммын, аппендицит быстарабын, дьиҥнэр ол хаамай физическай туох буо, вообще үүрээһиэхтэрэ диэн ынырыктык куттаммытым, хата үүрбэтэхтэрэ. Вот, онтон быраҕа эн сыһаан даже, арба, иккис курс кэннэ быраҕа сыспытым. Онтон хата бырахпатаҕым, маамам туохпун көннөрбүтэ эмэйиибин. Хата, оо, бүтэрбиппин что ли дии саныыбын билигин кэлэммин. Онтон бүтэрэн баран биир сыла быһа ханна да киирбэтэҕим диэ. Театрга целевойдар этибит һэ. Ону театр барыта миэстэтэ заполненнай турар. Биир да театрга миэстэ суох. Ол иһин сылы быһа күүппүтүм, Ньурбаҕа ыыта сатаабыттара күүспүнэн барбатаҕым. Онтон бу былырыын театр юного зрителя хата үчүгэй баайытык миэстэ таххан хаалбыта. Онно эмиэ хата киирэн хааллым. Наачыйда. Онтон 11 бүтэр роман кэлэргэр ол агикигэрэ дөкүмүҥҥүн биэрбитиҥ да? Анырк увереннайдык кэллим хэв литература эрэ туттарбытым. Баша ханаабатахпын арай ылбатыннар иҥин диэн баша ханаабатахпын. Литературалаахпын эрэ актерскайга докумеммин биэрдим чай баайытык ырыттым сыдьан сыдьан бара эмискэ арай ылбатыннар иҥин диэн короче эмискэ инник киирдэ. Кычыктааны чахайыбыный иҥин диэн онтон ол агикига же народнайга биэрбитим. Народнай үөрэххэ. Хата онно эмиэ ылбыттара Но актерскайга эмиэ ылбыттара. Аны актерская таллаҕым дии, конечно. Аа, өссө мин сахалыы үөрэммэтэҕим. Да. Ол иһин эбээннии үөрэммитим. Ол иһин ыарахан этэ сэби якутская речь иҥин диэн хаамай саха артыыһыгар хаамай саха тыла хаамай күүстээх буолуохтаах бу. Вот, ону мин сахалыы үчүгэйдик аахпаппын, сахалыы суруйааччылары билбэппин, сахалыы хоһоон, кэпсээн өйбөр киирэн испэт. Сыалай маннык хаста страницаны наизусть иҥин үөрэтиэхтээххин. Олор иҥин киирэн испэттэр, ол иһин айуу айа. Хата биирдэ да үстэммэтэҕим гынан баран. Оччоҕуна эбээнниин кэпсэтэҕит, өйдүүгүн. Хата разговорная английская биле ханан эрэ билэбит батта, онон манан диэбит курдук. Оннук же бастакы класстан үөрэммитим эбээннии. Ол иһин аһаа. Онтон маннык төрөппүттэриҥ иһин биир хахлыы кэпсэтилэр да эбээннии муотахта. Ох, бары хахабын Хахалар дьиҥнэрэ. дии. Чистай хахабын. Мгм. Маамалааҕым иһин хахалар. Мгм. Гынан баран маама эвенскай культура фаната. Аа, Аннык мгм. хайыыр интириэһиргиир иҥинэтэ. Ол иһин миигин ол бысы класска биэрэн кээспитэ. Вот, а так эбээни билбэттэр даҕаны дьоннорум. Дэриэбинэбэр да билэр киһи аҕыйах биир икки иҥин буолуо. Оччоҕуна билигин тюс үлэлиһи дьаан дии. Онно тюс өттүгэр киириэххэ тугу үлэлиигитий, тугу гынаҕытый игин. Мин холобура театр юного зрителя диэни мин холобура аҕыйах сыллааҕы таһаҥа билбитим. Оннук баарын диэбит курдук. Аха, ону ол тугу гыналларый, хайыылларый. Ото биһи бу Дьокуускай куораппытыгар хаамай эдэр, эдэр театр, театр юного зрителя быйыл 30 эрэ сааһын туолла. Создателлэр иҥин биһи худруукпут, замдиректорбыт, бу билигин бааллар маннык театр юного зрителя үөскэппит төрөппүт дьоннор. Вот ол иһин Аһаамай ото эдэр иҥин буоламмыт туохпут зданиебыт иҥин эргэ, пока хаҥас зданияҕа көһө иликпит. Уонна оҕолорго спектакль туруорабыт, гынан баран оҕолорго эрэ буолбатах, улахан дьоҥҥо эмиэ. Бу соторутааҕыта, например, октябрьга «Хроника безумия» диэн туруорбуппут, «Преступление и наказание» баар бытта. Ол отуоҕунан кэпсээнинэн. Вот. Оннук детскай эрэ буолбакка инник өлөрсүүлээх, оннуктаах-манныктаах эмиэ буолаллар улахан дьоҥҥо анаан. Вот, а так спектакльлары туруорабыт, сүрүн үлэбит наар репетициялар, тыл үөрэтээһин, сыанаҕа сылдьааһын, онтон вот оннук спектакль итогпутун көрдөрөбүт по. Спектакльга төһөр бириэмэ барарый холуор биир спектакль туруораргытыгар бэлэмнээһин өттүнэн? Оо, дьиҥинэрэ Аһарах спектакльлар вообще гениальнай спектакльлар һылы-һыллаан туруорал тураллар. Икки эҥин һыл туруохтарын сөп. Онтон биһи «Хроника безумия» диэн спектакльбыт алтыра күнүгэр турбута. Паша ынырык оннук эрэ бириэмэ хаалан хаалбыта. Атын спектакльлар наар туруора сылдьан короче хайаан хаалбыппыт. Бириэмэ булбакка сылдьыбыппыт. Уонна алта күн иһигэр туруорбуппут полностью. Уонна Саха театрын сыанатыгар премьералаатыбыт. Тылбытын бары үөрэттибит. Аны нууччалыы биһи иһин биир хаҕаларбыт төһө эбээни үөрэннэрбит. Нууччалыы хаҥырыахха наада. Онтон ол спектакльбыт алта күһүнүгэр турбут спектакль. Иһин биир ынырык үчүгэй спектакль ахсааннарыгар киирбитэ уонна өссө фестивальга эйэн барыахтаахпыт. Биирдэ көрдөрбүккүт ол спектакльгытын хаста даҕаны? Биирдэ Саха театрын сыанатыгар көрдөрбүппүт уонна иккитэ театрбыт хаҥа ремоннанан бүппүтэ косметическай. Ол иһин Дворец детства көрдөрбүппүт иккитэ бүттэ үстэ эрэ көрдөрбүппүт. Туох оруолун оонньообуккунуй? Ким Сонечка Мармеладова. Сөбүлээтиҥ оруолгун? Ата аа ынырык ыарахан. Манык оруолга киирээһиниҥин диэн баар буо. Оо, ынырыктык баттаммытым 6 күнү быһа хаттахара ынырык постоянно-постоянно ол спектакльынан олорбуппут вообще. Ону ынырык ыарахан спектакль батта психологически даҕаны. Аны физически даҕаны биһиэх, потому что наар хамсана сылдьабыт, үҥкүлүүбүт, үүрэбит, аны таҥаспыт ынырык ыарахан, ынырык крутой таҥастаахпыт игин. Ол иһин хатта эрэ маннык ынырык ыллара албытым, вообще биир репетициянан тык ытаан тоҕо барбытым даже. Туойбахха. Это туойбахха буолан аһара оруолбар киирэн иҥин диэххэ ба. Вот. То билигин туом спектакльга эмэлэмнэ жаатту. Аты билигин а пока мин хох, а так бу марка 12-го көрдөрүөхтээхпит марта. Анна бу туох бүтүүтэ эмиэ, март бүтүүтэ эмиэ. Бу пандемиянан хевэстээн маннык онлайн иин тугу эмит көрдөр хадьук ту барыта маннык очно маннык хынаҕа көрдөр хадьук ту. Ата онлайн эмиэ көрдөрөөччүбүт. Бу локдауннар иҥин буолбуттара дии. Ол онно көрдөрөөччүбүт. А так тохпутугар хаамай агикини бүтэрэрбэр дипломнай спектакльбытын оннук көрдөрбүппүт. Зум бар бытты били маннык окошкалар хасара 9-10 штука. Ол онон онньу-онньу көрдөрбүппүт. Ныргыр хана да оннук хайыр. Хатара атын баҕайы дьиэҕэр олороҕун уонна оннук спектакльга оруолга киирэ олороҕун атын баҕайы обстановка эмиэ тутулуктаах бу. А так ханнык спектакльга онньухун маҕараан имэйиҥ тугара тухтааҥ буола ди баҕаһынаалааҥ буола ди ханнык эрэ оруолга игин ким эрэ оруолугар баар дуо оннук? Артыыстартан инник вопрос ыйыталлар һэ. Оннаар ханааччыбын. Ханнык онньоҕун баҕарабын. Баша тохто кэлбэт да өйбөр. Ханна эмит хахылыы ханнык эрэ спектакльга игин. Атын маннык уопсай уопсайын этиэхпин сөп маннык характернай соҕус оруолу наар хайдарына иҥин буолбатах туох эрэ маннык абааһы кыыһын иҥин диэбит курдук туох эрэ оннук характернай оруол. Киинэҕэ эн уһуллаһадьыбытыҥ дуо? Киинэҕэ кастиннара ааһадьыбытым но уһуллубатаҕым хомойуох иһин. Оттон Тыгын Дархаҥҥа кастины ааһадьыбытым бара сылдьыбытым только ааспатаҕым иккис тууру например. Онно өссө А, сериалга уһуллубутум. Икки сериалга. Дьэрэ ол ол туһугар киириэххэ, ол ол туохха. Аха. Ханнык сериалларый туох оруолунан Хаһан сайын буоларый диэн главный героиня подругатын оонньуу сылдьыбытым аҕыйах сыанаҕа. Уонна Сёмалыын маннык ситком Дьоллоох буолуох диэн спектакль спектакль сериалга ситкомҥа уһулла сылдьыбыппыт. Иккиэн главная роллар. Бу былырыын ровно быччаларга этэ. Бу хайын уһа көстүбүтэ дии. Туохха НВК Сааһын көстүбүтэ. Сааһын да. Мин дэриэбинэбэр бу хайын ол тиэһыртахпына мен НВК-ны холбоотоҕум дии. Мен отту тиэһэ дэриэбинэбэр. Аха, онно холбоотох. Мин Сёманы билсэйэм билэм бу Сёманы диэбит. Но холбооппар кимнээхин Жека Слепцов тааймааллар этэ да. Аха, аха, табаарыс Оны бастаан Жека Слепцов паар быһылааҕа Ону көрбүтүм, хайа бу Жека сериал гонньообут эбит дуу диэмин көрдүм. Онтон эһэ көстөр буоллах этте. Аа диэмин ону Сёманы хайаабытым мин, стористаабытым мин манна НВК көстө сылдьар муттаа игин. Повтордаабыттара буолла, так вообще көрбөтөхпүт эбээбит. Онно туох туһунан туох сериалы дей ол иккиэн онньообут сериалгыт? Короче, бастаан уһуллаһа дьылбыт эп сценарийынан уһуллаһарыттахпытына өйдөөн испиппит хаттара Саша Таня перевода баҕайы эбит оказывается. Ону өйдөөн баран о нет вообще сериалбыт улахан аҥаара уһулунна уонна барыта Саша Таня перевода диэбит курдук этэ. Аа ол кэнниттэн дьэ айуу эмиэ хайдах эрэ туох этэ ситуация этэ. Ол кэнниттэн уже бэйэбит уларытан хайаан бүтэһик туохтара сериаллар маннык атын соҕус буолбуттара уже. Хас туохтаах этэй сериялаах этэй? Уже өйдөөбүппүн 16 этэ быһылаах, но икки ый уһуллубуппут. Бастакы ханнык сериал диэтиҥи бэйэҥ уһуллаадьуккун? Хаһан сайын буоларый? Аха, онно туох оруолу оонньообуккунуй эмиэ? Главный эппитим ээ маарыын. Эппитиҥ да? Эппитим. Онтон төһө уһуллубутай ол сериалгыт? Ол хаһан сайын буолар инде? Билбэппин мин иккитэ кэлэн барбытым бүттэ. Маннык сразу усталлар. Бу биир киһи сыаната баар дии. Чэ ол киһини ыытан кээһиэххэ диэбит курдук. Или кэнники хаамай кэнники булбут буоллахтарына. Биир күҥҥэ маннык хас эрэ аҕыс сыанна устан кээһэҕин. Аҕыс араас таҥаһы аҕалаҕын. Оннук устан кээһэллэр. Түргэн-түргэнник. Оннук икки эрэ күн уһуллубутум буоллаҕа мин. Бүттэ. Хатаан ыллыгын ду хынаатахыңын лачын хуана. Оттон оҕо сылдьан, конечно, бу Агикига киириэхпэр. дылы. Онто ГИКигэ киирэн баран өйдөөбүтүм, оказывается, хатаан ыллаабат эбиппин. Хадда эрэ вокалга үөрэннэхпит дии, ону вообще техникатын да тугун да билбэт эбиппин, оказывается, куһаҕан баайдык ыллыһыт дьууппун эбит игин дии санаабытым. Ай, а так, аһаа кырырдахпыттан эбээннии ыллаан, хайаан, тойук туохпун сөп билигин. Ханнык ырыалары обычно сөбүлээҥҥин истэҕиний? Плейлисткар ханнык ханнык ырыалар баалларый? А, вообще меломаммын ээ. Бартан истэбин күнү. Шураны истиэхпин сөп, там Лепс инде курдук. Ол быыһыгар Дожукет инде сахалыылары, омуктуулары, нууччалыылары. Сёмалыын, Сёма туһунан кэпсэтиэххэ. Бро. Ону ханнык билсибиккитий? Ону билиэх баҕарабын, интересно. Хата-хара Наһаа элбэхтэ кэпсээбиппит гынан баран маннык мээнэ поверхностно кэпсээччибит обычно. Бастаан хаһыс 2017 сыллаахха иһин хайптаабыта быһыылааҕа дии. 17 сыллаахха этэ быһыылаах. Аны бастаан хайптаабыт видеотын көрбүтүм короче зын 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 эҥин диэни ой наша бол иҥин диэн санаабытым. Ол кэнниттэн кэнники уже ырыаларын иҥин истэр буолан киирэн барбытым. Туох да буоллун иҥин диэбит курдук. Онтон ырыаларын сөбүлээн истэрдим. Оо, аҥары таарыахтаах дьарба кролик бро таарбыттуй диэбит курдук короче көрөр этим. Ол кэнниттэн биирдэ дэриэбинэлээбитим хайынын. Онтон ровно куораттаары сырыттахпына табаарыстарым хоруйдулар: «Да, сотору кролик бролаах кэнсиэрдииллэр эбит, онно ровно эн кэллэххинэ барыаххайый» иҥин диэтилэр. Аа, кролик бро да, эне курдук, ча, хорошо, барыахха иннин куоракка кэллим, русска оҥоһуннубут, подругабын кытта онно бардыбыт ол кэнсиэргэ. Anta кролик бробут кэлбэт да кэлбэт, таххыбат да таххыбат. Anta хаамай бүтэһигэр кэллэ, һуу, наконец-то эне курдук, ата ол иннэ кими да билбэппит, иннэ курдук. Онтон дьэ бүппүтүн кэннэ баран хаартыскаланабыт да иннэ диэбит. Чэ барбакка, иннэ эчэ барыахха иннэ жестко тоста тоста. Онтон все-таки тиийэн хаартыскаланныбыт. Кып-кыһылбын башы кытараалан баран турабын, короче, кыбыстан ду тиритэн ду диэбит курдук. Онно Сема ровно төрөөбүт күнэ этэ. В честь дня рождения туох эбит, кэнсиэрдэрэ эбит. Биир тэтим иин этэ. Оннук этэ Просто оннук Харысхан Майтохоновтоох быһылаах этэ. Семен Абрамов игин буолан просто маннык мустан кэнсиэрдээччилэр ол хаҕана эти Хантер Пап иин диэн быһылаах. Ол онно хаартыскаҕа түстүбүт, Дьаакыбыстан чаа күҥҥүнэн иҥинньэн буолла. Онтон баран баран эчэ наһаа стористаабаппын буо инньэ санаатым. Онтон чэ биир ыйынан иҥин өйдөнөн кэлэн стористаатым, кролик бробутун отметкалаатым. Онтон киһим короче о инньэ курдук хоруйда подпискаланна короче а кролик бро подпискаланна жестко үөрбүтүм диэн только мин подписанный буотах этим тоҕо диэтэр наһаа элбэх рекламаны таһаарар этэ а я барты пицца суши дии короче отпискалана сиптим хааныр Онтон в ответ подпискаланным иһин мин киниэхэ в ответ подпискаланным. Онтон эн маннык сторискэ биирдэ эмит эппиэттээччи иҥин диэбит курдук. Онтон кэнники хаһыс этэ 2019 сылга уже маннык хайаан киирэн барбыта. Уже маннык стористарынан хоруйсааччыбыт игин уже нормально. Антон вообще табаарыстаһан киирэн барбыппыт. Э маннык туох этэй? Жестко сырда алтаҕайан диэри вообще утуйааччым уоҕа сатаан бессонница туохтуону кини эмиэ ровно утуйбат этэ. Вот оннук короче кэпсэтэн хаалаабыппыт. Тоҕо утуйбаххын инньэ курдук. Ол кэнниттэн табаарыстаспыппыт, табаарыстаспыппыт где-то с февраля по май. 19 сыллаах дии? Ага. Онтон майга ча уже как-то закрутилась, завертелась. Аны хаддар сылдьан киирэн барбыппыт. Бэйэбит өйдөөбөххө хаалбыппыт быһыылаах. Уонна үс сыл буолан баран предложение оҥордо. Икки аҥаар. Күбэ икки аҥаарда. Олох күүппэтэҕэ түүттэн да? Аа, баша оҥорумаар дии вообще хаста да эппитим. Даже ол күн эппитэ. С предложение оҥордохпуна аккаастанабын диигин баттайгын диэбитэ. Ол же хаҥа дьыл күнүгэр 31 декабря. Аха, инньэ ол кэнниттэн оҥордон хатах аккаастаныахпын батта иһин биир иһин биир хаһан эрэ иһин биир сөбүлэһиэхтээхпин буо. Анна чэ сөбүлэстим. Тоҕо диэтэр бу быйыл ынырык элбэх былаан этэ. Эрэ не до свадьбы диэбит курдук хаҥа үлэҕэ киирдим, аатар кини эмиэ инник хаҥа киирдэ, хаҥа адаптация эҥин. Хаччаны үчүгэйдик да сатаан туттубаппыт хаҥардыы маннык денежная грамотность эҥин үөрэнэ сылдьабыт. Вот онно эһиил диэн буолла сыбаайба. Дьэ, ровно свадьба хаһаный диэммин ыйытыахым баҕарбытым. Оччоҕуна икки аҥаар ылыртыытте. Онтон Сёма оннук блогердырын, ити стримныырын игин хадда хайыгыный ылнаҕыный? Ата бастаан типа наар таккаҕын иҥин курдук этэ. Миэхэ наадыйбаххын иҥин диэн. Онтон кэнники уже маннык син биир тохпо. Бэйэтэ маннык хынньанар туга бо. Туох диэххэ эбий хобби да стрим туох диэххэ эбий ата маннык бэйэтэ сынньанар дууһатын таһаарар туоҕа компьютер игин диэн син биир уонна доход киирэр харчы киирэр гынан баран хаһытыыра билигин мэһэйдиир хаска баҕар диэри оонньоо гынан баран не ори диибин жестко харылыыр вообще дьиэни биир гына хаарыан сесиэттии саныыбын. То сесиэттерин мөҕүттүбэттерин да. Биирдиме оҕотто дьуттара быһалаах кто орет так как резанный игин диэбиттэр это группаҕа как будто умирает что за блогер живет игин диэбиттэр да онто кэнники э миигин эппэтэхтэр явно игин диэспитэ Сёма. Туох туһунан киириэххэ мейк ити образтары оҥороҥҥун краскаланаҥҥын тибинник видеолар таһаараҕын дии. Оны ити биир маннык образ оҥороргор төһө элбэх бириэмэ барарый, төһө элбэх холобураннык косметика баранарыы игин. Сыалай үлэ ол бээ. Бастаан идея токкуйдуугун. Идея хайдах гыныахха сөбүй, хайдах үчүгэйдик переходтуохха сөбүй, хайдах краскаланабыный иҥин диэбит курдук. Онтон токкуйдаан баран аны ол малларын көрдүү барабын туох эрэ перчатка дуу, маннык тугу эрэ сыһыарынарга, баттах иҥин диэбит курдук. Ону көрдүүгүн. Ол кэнниттэн косметика иһин биир баар буолар. Ол кэнниттэн А, кыра устаҕын, аны маннык ровно маннык переход, вообще перфекционист соҕуспун кыратык. Ровно буолуохтаах, короче, маннык переходтарын туох эрэ Секунду, секунду. Аһаа, туох эрэ сыыһа барбыт буоллаҕым, вообще барытын хаҥыттан да гыныахпын сөп. Вот, оннук краскаланарга чэ түргэн буолааччы, но монтажтыырга, устарга вообще алта чааһы быһа устубутум биирдэ биир видеоны быһалаах этэ. Алта чааһы быһа устан монтажтаан этэ быһалаах. Хаамый уһуннук устубутуҥ оччоҕуна алта чаастан. А так ити просто туох курдук буоллаҕа дии. Просто били ради развлечения эрэ диэби курдук оннук хайыым бо дии контент. Аха, отон туохха хаҕылаабытым. Бастаан театрга ылбатах буоллахтара. Ото мин бэйэбин үөрэхпин бүтэрдим, сразу театрга киирэмин диэн барса сыал туруорунан баран сырыттаҕым дии. Онто ол сыалым эмискэ оннук хатаммат үтүө Аа, жанр опустошение этэ. Онтон чэ ити инстаграмынан жестко аралдьыйа сылдьыбытым биир сылы быһа. Онно хаҕалаабытым. Хата маннык творчествобын инстаграмҥа таһаарар этим. А то маннык творчество хаайтарар ыныр куһаҕан бытта. Бэйэҥ обычно хас сырдаханнара таҥнан хомунан бараргар төһөр кырааскалнааны. Оо, хаһан эрэ баһатыр тааҥҥа диэри ынырык көрөтө. Төһө баҕар чаас олоруохпун сөп. Гынан баран түргэтээбитэ биир чаас ыйым буолааччы. Онтон бу кэнники хадда эрэ тоҕо эрэ 30 мүнүүтэ. Бу ыйын, например, 30 мүнүүтэ оҥостон кэллим. Хас оччоҕуна билигин подписчиктаах хас подписчик буола сылдьарый? Хүрбэккэ тыһыынча буолбута бүгүн. Бүгүн ровно хүрбэккэ тыһыынча да? Аха. Аа, вообще баайы Кстати, поздравляю. Спасибо. Хүрбэккэ сылга туох диэстим февраль диэстим уже март буолла этэ дии. Кычыктахан. Икки икки диэмин хайхамаарбытым. Так YouTube иһинэ түөр хайхамаар бакында канал арыйан туораннык ити образ оҥороргор маннык краскаланарга типа уроки иһин курдук туора. Атаннык сыамалыын саҕалаан испиппит эдьиҥнэрэ оннук влогтарынан чисто но маннык бэйэм хайыам суох этэ. Маннык улахан аудиторияҕа тахсаргар нууччалыы ыҥырыаххын наада буо. Как бы Баар аны оннук. Ха, аны хадаар сахалыы акценыгын сөбүлээбэттэр бытта тоҕо эрэ. Онно хадда эрэ киһи саллар, короче. Оннук хатаан маннык делаем вот так и короче хатаан хайыам суох этэ. Инстаграмынан олором дальше. Былаан суох дии. Онтон бэйэҥ ханнык блогердары иин сөбүлээҥҥин маннык көрөҕүнүй? Бааллар дуу оннук Ханна көрөн манаан. Аха иһигэр дуу вообще Оттон дуу? уопсайынан Аха да иһигэр. Уопсайынан ата Инстаграмҥа блогердары наһаа көрбөппүн гынан баран Ютубка көрөбүн. Туох эрэ маннык fashion блог туох эрэ мода диэбит курдуктары көрөбүн. Криминал криминаллары, детективтары көрөбүн. Агата Кристи диэбит курдук. Ата аха иһириттэн Анджелогу сөбүлүүбүн. Ата кытары оннук үчүгэй баҕайы. Туох эрэ оннук Блогердар хин бир маннык уже бэбээбитин хин билсэбит по хас эрэ аҕыйах ыйым блогер буолан. Ол иһин хадара жестко бу блогеры фанаттыыбын иһин аһатаан эппэппин. Ата маннык киһи хадара уже маннык билэр киһитэ бу маннык кэпсэтэн. Вот. Атын түгэрэ. Онто маннык подписчиктаргын кытары туох эмит маннык түгэн буолбута дуу, типа хардаҕара туоххатай бile оннук не в то время, не в том бile туоххатай хиргэ инде курдук маннык кэлэн хаарска түһаатыыллар онно туох эмит маннык ситуация буолбута дуу подписчиктаргын кытары. Атын туох буолааччы вообще оннук хыччан эрэ оннук кистээн хаартыскаҕа түһэрэллэр иҥиннэ курдук. Ханна эрэ подругаларын кытта сырыттаххына ин короче оннук ким эрэ хаартыскаҕа түһэрэрэ ин жестко биллэр вообще. Эйиэхэ внимание уураллара нырк биллэр. Аан истэххинэ ин гыналлар кинигэ түр кинигэ хана хана инньэ курдуктар короче ханна эрэ ынырык хаттахара так Онно дьиэм таһыгар баар туохха хайыһдьыбытым бу хайанан маҕаһыыммар вообще краската суох ынырык биир аабыт таҥастаах инньэ курдук таххараттахпына Ровно хайа эрэ кыргыттар типа айына чар айына ханна инде курдуктар ынырык куһаҕан айа оннук буолааччылар. Ханнык маннык видео кэнниттэн хаарска дуу кэнниттэн маннык ынырык элбэх оннук подписчик кэлбитин өйдүүгүн дуу ошоннук Аа маннык МТЗБ диэн тох баара батта биле Белла Порчиҥын устубута МТЗБ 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 аха ол ырыаннан аа короче биирдэ туох идея киирбитэ ону тикток били пандемия хаҕана жестко бары тикток тикток буолаабыттара дии бары тиктокка усталлар онтон миэхэ туох идея киирбитэ короче тикток туоҕуттан контеныттан маннык инстаграмҥа көһөрөр аны ол Белла Порч курдук короче только преображениелаах маннык инстаграмҥа хайаабытым. Вот онтукайым билигин 160 000 просмотр. Рилс иҥин буолбатах мээнэ видео. Ынырык түргэнник вообще үс күн иһигэр 100 000 просмотр буолбута баҕалаах. Ол онно ынырык хаамай элбэх туох киирбитэ. Подписчик. Блин, көрдөхпүнэ ынырык качествота куһаҕан баай хараҥа баҕайы, куһаҕан баайдык оҥостубуппун иҥин диэбит курдук. Переход еще лучше буолуон сөп этэ иҥин диэн. Хаһан этэй ол тренд? Тренд ол. Пандемия Сүрбэ ыллахха. Ол онно вообще күҥҥэ сүстүү туох киирээччи. Подписчик лайк игин да. Онтон ТикТок өттүтүгэр ТикТокка профилиҥ төһө туой аннык активный. Ха вообще олорбаппын ТикТокка. ТикТокер иҥэн дииллэр. Чё, мин да яныбын хоох ТикТокка вообще биир да видеом хоох. Мээнэ киирэн көрөбүн, лайктыыбын эрэ курдук. Тугу да таһаарбаппын бэйэм. Сёма киэнэ туох оҕус быһылаах дии. Биир видеота хайаабыта дии даже. Тренд им буолан испитэ. Туох эрэ диэн этэ. Бээлэрэ оҥорбуттар этэ, короче. Туох эрэ казахскай иҥин ырыа диэбит курдук санаабыттар быһылаах туох этэй. Покажи себя настоящего иҥин диэбит курдук этэ быһылаах. Ол онон били XXX сенсацион туоҕунан. Мин так ТикТокка ата эмиэ олорбоппун диэбит курдук ээ. Это ваше биирдэ эмит таскаатыйдахпына киирэн хаһабын диэбит курдук уонна били рекомендацияҕа эмиэ ким этэ Сёма ырыалардаах маннык туохтахааччы диэбит курдук уонна мин холобура икки ырыатын иһиттим быһылаах этэ. Эмиэ били Атын хардаҕара дьоннор аһа таһаарбыттарын били да. хомустуу тиийбэт эбит дии диэн туохтуур Аа, видеота ол баар наһаа этэ. үчүгэй ол наһаа үчүгэй. Ол ырыата уонна ити туох этэй били типа эрдэ хардаҕа этимий ити били мээнэ Аха, кэпсээтим аха. дии Ол икки ырыата онно жестко тарҕаммытын билэр эбиппин. Туох этэ блогерство кириха баартыр игин тахсаллар дуу тугу рекламалааччы Аа, дуу игин. тон аха ынырык бастакы рекламам аа баши блогер диэ энтэн Блогерство хаалыахха туһунан. короче. Аа Бастаан вообще ити 2016 сыллаахтан 18 эһэх 19 эһэх 18 сылга диэри вообще закрытая эта страница. Барыта аймахтарым, чисто одноклассниктарым иҥин курдук этэ. Аҕыйах 400 иҥэн подписчиктаах этим быһалааҕа. Онтон дьэ аспытым 18 сыл ортотугар хайынан Ол онтон дьэ 2019-ка диэри Сёмалыын сылдьыахпытыгар айыы барыта ылынан история куһаҕаммын уонна Сёмалыын сылдьыахпытыгар диэри биир тыһыынча подписчиктаах этим Сёмалыын сылдьарбытыгар. Онтон Сёма короче таһаарда кыыһым иҥин диэбит курдук онно жестко подпискаланнылар да вообще биир күн иһигэр биир тыһыынча подписчик эбилиннэ быһалаах явно. Онтон күҥҥэ вообще сүүстүү хаама элбэх подписчик онно киирбит эбит Сёма таһаарбытыгар. Вообще күҥҥэ сүүстүү подписчик этэ. Запроһум вообще сразу 99 плюс буолаабыта. Ол онтон ыла турар уже 99 плюс диэн. Топ подпискаланалары диэн курдук саныыр этим. Ол кэнниттэн уже кыһын диэки хадара блогер инден короче оннук кыратык хайаан ааттаан ылаллар да. Нина блогер диэн эс мин блогербын вообще до последнего хайаабатаҕым ылымматаҕым. Ол кэнниттэн реклама киирдэ. Икки Эмиэ реклама киирбитингэр кыһынын уже Туох реклама этэй? Слушай. Ол кэннинэ хаамай пост вообще. Посту эттэххэ таҥас маҕаһыына. Аха, платьелар, новогодний платьелар иҥин ити баһылааҕа. Ол оннук устан таһаарбыппар жестко сөбүлээбиттэрэ. Раз туох бөҕөтө реакция иҥин бөҕөтө кэлбитэ. Вот оннук устан таһаарбытым. Онтон ол кэнниттэн все оннук. Оттон билигин оччоҕуна аудиторияҥ кимнээҕий? Уолаттар дуу, кыргыттар дуу, оскуола оҕолоро дуу игин Үксэ кимнээх? кыргыттар уонна хаамай улахана 18-тан 25-кэ диэри саастар хаамай элбэх подписчик. Аха, аны рекламаны кэпсээн сибитим дьарба. Короче, наар видеоны устабын бу бile рекламалыырга. Аны мин хаддара маннык таҥас кэтэн просто хаартыскаланыахпын баҕарабын иҥин диэбит курдук арай реклама таһаарар бар. Хадара бары наһаа хайаалбыттар, типа видео устар, рилс иҥин диэбит курдук. Ол иһин постоянно, постоянно переодевание уһул да уһул, уһул да уһул буоллаххына людям уже неинтересно бо. Ол иһин хадара максимум нэдиэлэҕэ биир иҥин рекламаны таһаара сатыыбын, пост. Ну, сторис күҥҥэ биирдэ таһаарыахпын сөп. Икки тоҕо рекламаны иҥин таһаара сатаабаппын. Оттон, если не секрет, сценниктарын ханнахтарый? По-разному ээ. Хадара араас-араас. Улахан компания буоллаҕына атын, кыра хаҥа хаҕалаан эрэр маҕаһыын иҥин буоллаҕына эмиэ атын. А так сыанньыкпын вообще билбэппин ээ. Тахара кыра быһалаах дуу, үрдүк дуу, бэйэм бэйэбэр үрдүк курдук һэ. Гынан баран миигиттэн аҕыйах тыһыынча подписчиктаах дьонноор иҥин миигиннээҕэр үрдүк прайстаахтар иҥин короче. Аа, ин ол иһин билигин вообще сатаан быһаарбакка дьабын прайспын бэйэм даҕаны. Онтон сторискын маннык ортотунан төһө киһи көрөрүй? В среднем 9 тыһыынча. Подписчигин хас этэй? Хүрбэкки. Онтон маннык туоххатай маннык ссылка маннык клик иһин холботоххуна А, профессиональный аккаунт буотахпын ээ. Короче, Фейсбукка туох эрэ ошибка буолар. Биир ыйы быһа туохха ыһыппытым, теневой бааҥҥа ыһыппытым. Ол онтон профессиональнайтан уже личнайга көспүппүн кэннэ ол теневой баантан дьэ таххыбытым, короче. Ол кэмҥэ эн подписчиктар ген жестко аҕайаабыттара. Кинилэргэ мин кинилэри заблоктаспытым курдук көстөр. Ол хатаан көрбөппүн оннук. Ата оччоҕуна оннук рекламалыыр туохтарын үксүн таҥас өттүгэр буолар да? Ото оннук таҥастар эрэ хоруйаллар тоҕо Сёма ас өттүгэр Сёма маннык бэйэтэ заказтыыр ди пицца суши онно бэйэтэ иһэбэт ити үлэтигэр иҥин сылдьан коллегаларыгар анаан заказтыыр онно бэйэтэ маннык аһара хал буола албыт пицца сушиттан короче Оннук хадара маннык добрая душа вообще. А так биһиги эмиэ гангстеры севера устарбытыгар хастаҕан охонук олороммут эмиэ монтаж тыыппа. Ол онно эмиэ ачыктаатыбыт и манна уопсайга олоробуппу бары. Студеннар буппу табаарыспын кытары. Онно ол устабытын ачыктаатыбыт и а давайте ага диэн оннук хайыһыдьыбыта. А кстати бу бастакы ыалдьыппыт Сёмаҕа мин улахан махтал. Бастакы пилотный выпускка кэлэн ыалдьыттаабыта онно эйиэхэ мин улахан махтал онно ми еще вайдыга хаппыта диэби курдук Хаппыта данна. Биһитнеме хаппыта ол Каренник кынара. Бастакы пилотный выпуска ханнык киинэлэри өбүлээн көрөҕүн игин ханнык жанрдаах игин? Комедиялары. Мелодрамалары ини курдук. А так ужастарыгын хатаан көрбөппүн баша куттанабын. Ахдара кырырдахпыттан фобиялаахпын эти ужастарга вообще. Биирдэ двоюродной убайым, короче, дьиэлэригэр постоянно маннык киирэ таххаһдьааччыбын кыраһдьан двоюроднойдарым маннык сразу рядом турааччылар. Ээ турар дьиэбит. Онно, короче, биирдэ убайым кэлэрэ эйин диэтэ, короче. Кэллиэм эйин. Кэр киинэ көрүөххэ эйин диэн олотто эбээтигэр онто поворот не туда көрдөрдө вообще сүрэҕим тохтуу сыста. Айахпын атта истим вообще ол билигин даҕаны көстөр тыаттан туох эрэ сүүрэн кэлиэҥин диэн билигин да куттанабын. Онно звоноктан жестко куттанабын вообще көрөрдөхпүнэ көрөөспүтүм алҕаска. Ол иһин инньэ хаалаалар эбит көрөрдөххүттэн туох эрэ. Кинигээгин. Ханнык кинигэлэри сөбүлээн ааҕаҕыный? Кинигэ это уже часть нашей профессии его. Ол иһин билигин жизнь пи ааҕа сылдьабын. Ким Сема быраата бэлэхтээбитэ хаҥа дьылга. Ол аны ааҕа сылдьабын. А так хубу диэн сөбүлээн башы хубу диэн башы сөбүлээн маннык туоҕум суох. Бу-бу сөбүлүүр актерум суох, өҥүм, ырыаһытым диэбит курдук. Барыта элбэх бо. Үчүгэй кинигэ, үчүгэй артыыс диэн. Хахылыы туо литератураны тэһэ ааҕаҕыный? Ааҕааччыҥ дуу? Хахылыы үчүгэйдик таһатаан аахпаппын диибин дьэ. Ол иһин Таптал туһунан туохтаан остуоруйалаах тугуйун аахпатааҥ да оччоҕуна. Аа, баша оскуолаҕа сылдьан хахалыы аахпатаҕым бу студенныы кэлэн баран дьэ үөрэммитим. Оскуолаҕа сылдьан а так наара эбээннии бо. Уонна ас астыыргын сөбүлүүгүн дии? Видеоларгын көрдөххүнэ ас астыыр ким эрэ съемаҕа эмиэ көрдөххө диye курдук уонна хаамый сөбүлээн астыыр аһыҥ игин хаамый табыллар аһыҥ игин. Бэйэм аспын тоҕо эрэ ынырык сөбүлүүбүн. Короче, оскуолаҕа сылдьан миигин башы астаппаттар этэ. Наар папам астыыр этэ. Мамам да редко астааччы. Наар папа бэйэтэ бэйэтигэр наар оннук уже үчүгэй баайытык эҥин астыыр этэ. Башы астаппаттар эбит диэн бу кэнники соһуйабын. Хаттах кыыс оҕону инньэ курдук. Онтон бастакы курска үөрэнэ кэллим, манна студенныы өйдөөтүм. Хатаан астаабат эбиппин. Макарон да хатаан буһарбаппын. Ой, наадым, короче, бастакы котлеттарбын, макароннарбын хоруордан, хайа, нынырыктык хайаабытым баша эмиэ сол туруорунаа үөрэниэхтээхпин диэн. Онно дьэ үөрэнэн, үөрэнэн билигин туу баҕарастыахпын Ээ, бэм повар, ол иһин хадараны хааммытыгар иҥин баар быһыылаах. Бэм аспын ынырык сөбүлүүбүн вообще. Хаамай запеканкабын сөбүлүүбүн. Паста эҥин курдук. Онтон Сёма тугу астыырын сөбүлүүгүнүй хаамай сөбүлээн иһиигиний? Оо, борщ. Сёма борщун сөбүлүүбүн. Но явно плов тиһаныаҕа кини. Но плов наһаа элбэхтэ астыыр. Борщ үчүгэй. Сир астыыргын? Мотоннуургун игин. Аа, билигин андырык ахтабын. Вообще дэриэбинэбэр оскуолаҕа үөрэнэ эҥин сылдьан постоянно тэллэйдээччибин. Мама күүһүнэн отоннуу илдьэ бардаҕына я ми что ли эҥин дии бассааччыбын. Гынан баран билигин кэлэн оо ынырыктык сир астыахпын баҕарабын. Да тэллэйдиирбин ынырык сөбүлүүр этим. Ону билигин жестко ахтабын. Хата эрэ манна киһи билбэт тыатыгар баран хайаабаппын сатаан тэллэйдээбэххин. Аннараатах бэйэн дэриэбинэҕэр бу мас анныгар бу тэллэ маннык тэллэй үүнэр, бу силискэ инник үүнэр гинэ бардым билэҕин каждый точканы ба дэриэбинэҕэр. Аленчай баҕайы. Биирдэ мин оннук бараһдьыбыт киһи. Морошка диэн үүнэр этэ да иһилики? Биэхэ оһох тундра диэ ол. Морошка тундраҕа үүнэр. Усьянаҕа, Абыйга, биэхэ вообще барыта хайалар. Мин дэриэбинэбэр вообще 2 километрдаах хайалар иҥин тураллар наһаа үчүгэй наһаахтабын. Мин бастаан Морошка ол иһиирбэр бастаан сөбүлээбэтэҕим ээ барыанньатын иһиим бо. Онно сөбүлээбэтэҕим ол диэтэ. Тоҕо сөбүлээбэтэҕим 2 тыһыынча чэ 15 иһин ыллаахха иһиэтим баһылаата. Биир үөрэммит одногруппниктаахпын. Кини ол амсатар буоллаҕа дии. Хоту. Аха, хоту Усяна. Ону иһиэтим сөбүлээбэтэҕим онтон бу где-то 203 сылыннара түтүөр иһиэбитим. Онноҕо даҕары иһиэм бараммын сөбүлээбитим. Олор биһэттүүтүгэр ол мин бэйэм Ньурбабын маалкайбын. Ээ. Онно ол өттүгэр оннук хоту үүн хоту эрэ үүнэр буоллаа биһи түүтүр үүммэт диэбит. Онно ол холобура ол бастаан иһирбэр сөбүлээбэтэҕим, онтон иккис иһирбэр холобура сөбүлээбитим диye курдук. Аха, даже биһиэхэ үүммэт дьоо, хоту эрээри бүттэҕинэ. А так мин эмиэ бастаан сөбүлээбэтэҕим кыра сылдьан иһдьибитим абыйтан аҕалбыттар иэнэ курдук этэ. Онто иккистээн иһирбэр, оо, билигин ынырык редкость вообще деликатес. Онтон бэйэҥ ханнык дьыл кэмин сөбүлүүгүнүй? Сайын, саас? Саас тоҕо эрэ киһи үксэ барыта бэйэтэ төрөөбүт дьылын сөбүлүүр дии. Тот хайда эрэ оннук буолаалар быһыылаах. Ол иһин сааһы сөбүлүүбүн. Бу билигин иҥин ынырык үчүгэй дии вообще. Күн уһуур, чычаахтар ыллыллар иҥин курдук. Аа үчүгэй туох. Туох дии? Кыһын кэнниттэн ровно кыһыҥҥы таҥаскын устаҕын. Аа, ыныргыччы чувствовать. Онто күһүн уже таннан иһэҕин, кыһын буоллаҕына вообще таннаҕын. Хайынан аһара итии, комар, оннук оннук. Бу саас саамай үчүгэй. Кстати, туох диэн таһаарбыт этиҥ дии? Таҥастар, бile Asos, Asos-тар дии, туохтарын бүппүттэр диэн. Оннук Аха, Россияҕа Россияҕа доставкалаан бүппүттэр. Онно обычно ханнык туохтан хайааччыгыный, заказтааччыгыный? Бу кэнники хаҥа заказтыыр буоллум ээ. Уже бэйэм ону хамнастаахпын, ийэм үлэһиппин. Вот, ол иһин Эйсэстэн хаста бу хаҥа иккистээн заказтаабытым быһалааҕа иккистээн Сөп. А так наһаа оннук заказтаабаппын таҥас наһаа ылынааччым суоҕа бу кэнники бу быйыл тоҕо эрэ эмискэ хайаатым. Саха сирин төһө кэрийбиккиний? Ханна барааччы Намҥа сылдьыбытым Мэҥэ Хаҥаласка. А Сема дэриэбинэтигэр Наахараҕа тахха сылдьыбытым. Уонна Абыйга бара сылдьыбытым биирдэ. Уонна бүттэ. А так наһаа кэрийэхпин баҕарабын ээ. Только комара суох кэмнэри хайаан тутан. Эһидиэкки кыдьык кумаардар жестко элбээх игин да. Жестко уайа-уайа вообще. Ол иһин киһи аҥардас онтон халлан барбат. Вообще дьиҥ барыта комар дьиэҕиттэн кып-кыратык таххан киирээри вообще тарбана-тарбана киирэҕин. Онтон оттооччугут иһин ду? Мин дэриэбинэбэр туохпут сүөһүбүт вообще оһоҕото сылгыбыт сүөһүбүт. Онтон кэнники маама хайаабыта чуҥкуйан иттибитэ сүөһүнү. Онно просто дьиэбит таһыгар таххан дьиэбит таһыгар баар оту охсон хайааччыбыт харбааччыбыт. Онтон бу кииттии баран баран наахараҕа дьэ оттоотум ээ от диэн тугун дьэ билбитим. Аны барыта маннык туох былыргылыы маннык илииннэн туох эрэ маннык дыр охсоллор, ону барытын илииннэн харбыыгын, илииннэн маннык таһаҕын игин диэбит курдук оннуктар игин вообще хаҥа билбитим, хаҥа көрбүтүм. Ханна эмит бэйэҥ олохсуйа барыаҥ этэ дуу за граница игин. Онно ханна барыах маар Вообще анырык патриоппун хаха хаха иһириттэн ханна да барбаппын хаха иһириттэн бардахпын вообще өлөбүн. Хадаранак Һин биир төһө да комардаах, туохтаах буоллар, һин биир хаамай үчүгэй туох да змея, эҥин араас ядовитай үөннэр, эҥин суохтар бу. Айылҕата да үчүгэй, маннык хайаатаххына, чэ маннык куоракка сытан, оо айылҕаны көрүөхпүн баҕардым эҥин диэтэххинэ, ханна эрэ Хаҥаласка бараҕын, Күрүлүүргэ, Еланкаҕа, ханна маннык чик-чик чугастыы сырыттаххына уже маннык оо ынырык красоталар бааллар диye. Онтон ханна эрэ Питерга, Москваҕа, например, аһатаан хайыам суоҕа охсуйуом суоҕа этэ. Айына бииргэ төрөөбүттэр хаскытый? Бииргэ төрөөбүттэр биэспит. Мин хаамай кырабын. Дьонум кэнники оҕоломмуттара. Хаамай улахан убайым мигиттэн 16 улахан, эдьиийим 15 улахан. Онно убайбын көрөн билэргит буолуо. Хаамай кыра убайбын Слепцов Егор диэн ырыаһыт уол. Билэн. Бииргэ төрөөбүттэр диэн буола сылдьаллар билигин атын дьону кытта. Вот. Ол кини кинилин улааппытым хаамай чугас. Например, бирге төрөөбүт эдьиийим мин хас икки хаастаахпар уже туохха барааллаҕа дии студенныы убайдарым эмиэ армия эҥин диэбит курдук. Ол иһин хаамай өр кинилиин улааппытым. Вот наһаа үчүгэй убайдаахпын инник. Кимнээх дии? Аскаланидзе баар этэ дии. Фокус фокусник били Дьулустаан диэн уол баар этэ дии. Тамада. Тамада Киштиана индиэн. Туо дей? Ырыа ин записьты хамаарбаккын да Сёманы кытары оннук туо дей? Ник фит. Биир ырыалаахпыт аарба. А, да? Аха, ити дьоллоох буолуох диэн ситкоммутугар анаан хайаабыппыт, Сёма хоруйбута, ыллаабыппыт, тока таһаарбатахпыт. Нәсиппит. Онто ол ситкомҥа бэйэтэ ыртыһаабыта дуу? Аһаа, туоҕа этэ, трейлер, саундтрек, саундтрек этэ. Наачыйары этэ. Билиҥҥээҥҥэ диэри радиоҕа тыаһыырбыщы. Эбэлээхпэр кэллэхпинэ тыаһыы турар буола, о, мин что ли, радиоҕа да инньэһаныаччыбын. А так просто ол тархаппатаххыт, просто радиоҕа эрэ тыаһыыр. Аһаа, хата таһаарбакка хаалбыппыт тоҕо эрэ вообще өйдөөбөтөхпүт. Кэнники хайааппыт кырдьыктаҕаны инньэһанаабыт. Всё. Онто оннук дальше былааннаабаккыт да оннук иккиэн тэҥҥэ ыллыаххытын. Ээ, Сёма даҕаны вообще ыллыан баҕарбата уже. Ырыаттан хадаар оннук тэйэ уже хаддар үлэ работа им баҕайы Чэ уонна салгыы түһүмэхпитигэр киирэбит ким ыллыырый диэн буолар. Ону оннук ырыа холбуубун. Ону улаана оннук бастакы мүнүүтэлэртэн, сөкүүндэлэртэн хайааҥҥын ким ыллыырын таайыахтааххын. Чара бастакы ырыа. Вообще билбэппин ээ. Истибэтэҥ да ханна даҕаны. Симс. Дьэ, маннык кыра Билбэппин. холбуу диэбит да сөп. Ох толох. Михаил Рожин да. Хо Туоте. Рустам Хон кэлбик таптал диэн ырыата. А так оннук эрдэтте хертен кэһэбин оннук туоте оннук туох булбут мэ плейлист диэби курдук. Онно улааны бил оннук хиты двухтысячных диэби курдук буолара буолуо дуу. Билэбинэ, маны билбэппин тоҕо Та-та-та-та бу олоххо туохара диэн ырыада бу. Припевтен ник билэбин боло явно. Ча. Онда бу кэнниттэн кэлэр ырыаларбыт эмиэ бу ырыаларга маннык иһин туох оҕустар. Та биле тэҥҥэ оҕустаккыбыттара диэ курдук. Хорошо. Аха, чара иккис ырыа. Соҕотох сулус. Ох. Э, пахай. Билэминэ. Аха, чара, ким буолуой? Ким буолуой? Мен. Легентэй көтөр кыл буолбатахпын да туохта мен көтөр кыл буолбатахпын. Майгыннаттың аха. Киһи оҕотобун. Ол ол. Аха, туох диэн ырыата? Лэгэнтэй олоҕум миэнэ. Аа, олоҕум миэнэ, аха. Олоҕум миэнэ диэн ааттаах ырыа. Аха, чара салгыы барабыт. Үһүс ырыабыт. Ким? Ким батта? Ирена. Файрушина же. Он муравейник диэтэ баттаттан. Аха, муравейник жа. Сразу этен кэслер диэ курдук. Чара оннук Ырыат наат ночоҕуна таайыкка. Ортотун диэкке Коластар колаһыттан эрэ биллим а так. Билбэппин ээ. Аатын вообще билбэппин. Ким диэн ырыата? Якутск диэн ырыалара. Тапталлаах. Кэнсиэр баара батта. Ол что ли? Ох, Ол буотах, били ким эттиҥ быһылаах. Атмосфера эбэтэр били таптал долгунаайын диэ курдугу эттиҥ да. Ханнара манна старый городка доханна дохаһанар кэнсиэрдээбит тохтара баарбытта. А так бу тугара кимнээхтэн эрэ онно плейлист булбутум ол ырыалара. А так колаһаттан эрэ биллим ырыатын истибэтэҕим баһала. Муравейник. Мой Якутск диэн этэ да быры. Якутск диэн ааттаах. Аха. Чара халгыы барабыт. Наһаа знакомай. Ах, куолаһан эрэ иһиттэхпинэ билэбин. Түргэнэ дүйэ хара кыргыйдык. Эмиэ Рустам Хонда, который... Эх, тохто. Ааттарын билбэппин ээ. Ивент, ивент инде курдукта. Истэһдьиудың да? Ох, куолаһа знакомый баҕайы. Ким? Кассиор Карманов. Аа, инни ким билбэппинэ хатаан араарбаппын. Ата көмүһүм диэн ырыата. Аха. Чара халгыы барабыт. Бэһэс ырыа. Тиийэн кэллин эмискэтчи кыыһа. Во. Никыныхтаахпын Ый кыыһа күндү киһим диэн. Ээ диэн да даже. Ырыат наата тэннэ диэн. Чара халгыы барабыт. О. Тын тын тын. Конон Наговицын это. Эмиэ ити Кассиор Романов янде да явно. Э, билигин рэп барар. Тоҕо та а Алик Григорьев иҥинде. Рэп барар. Тапталым кыыма буолаҕын. Та-та-та-та. Фиеста. Wild. Махта. Пансаж. Э, пансаж. Өссө оннук ортотун некке каракиддегенник кэһэр. Ааттарын билбэппин ачээн этэбин. Рустам Хонда те. Ата ыннык жестко майгыннатты. Ким бар? Истәжуды. Билэбин, билэбин, только ким ыллыырын билбэппин. Наны подсказка беребин. Чэпчэти. Сёма курдук хайыр стримныр киһи. Дьулустан Чурачанов. Да, да, да. Онто рэпера кимий? Ох, куолаһын иһиттэхпинэ билиэм этэ. Бу рэперин билбэппин. Соҕотох тапталбар диэн атаак ааттаах ырыа. Чара? Чурчанову билиэм этэ так куолаһын. Ду ааспыты. Билбэппин. Санаатыма ду ааспыты диэн ырыа. Онно ортотун диэки холбуут да Припевын истиэххэ. Ох, кимин билбэппин ээ. Тохтоо уонна припева, короче, аныгылыыры, ону блин. Өссө гына кыракыйдык түргэтэ түһэҕин да. Во. Бэйэ киһитэ урут о арай о арай урут көрсүбүт Во. А так бэйэ дьоно урут көрсүбүт бол диэн ырыалара туох короче. А так бу дьиҥнээх автора Степан Афанасьев диэн киһи. Э, Степан Афанасьев. Степан Афанасьев. Кэргэнэ. Да, Аха. мен билбэппин. Э, очо оригинал быһыдьар Аха, да. оригинал быһыдьар. О, арай диэн диэ. ыллыыр. Ону уоллаҕына бу бэйэ дьоно бile хайаатахтара дии хаҥаттан таһаарбыттара. А, кавер диэбит Аха, курдук. кавер диэбит Ай, курдук. Уонна круто. о, арай урут көрсүбүт бол диэн. Мгм. Чара. Хаҥа биллим дьэ. Мгм. Ча. Дальше. Түргэтэ түһүбүт кыракыйдык. Эйэҕэс мичээргин кэтэспит түгэммин ырыабар хоһуйан ыллатыҥ Эйигин кытары Маннык мин дьоллоох припеви гарлы түргэтэ түһүбүт да Орто. А, кыча да. О. Оннук баҕайы дии. Э, нулевые его. Истээдьи ду. Куолаһа наһаа знакомый гынан баран ырыатын истибэтэҕим. Но куолаһа знакомый. Эми инник баҕайы да Кассиор Романов эмиэ курдук Рустам Хон Ол диэккилэр аха. Ким диэнки? Юрий Платонов сырдык таптал диэн. А так, истээдьи Ох Таша Бар припевин билэрим буолан. Тumi маннык истээдьибытым ол иһин баҕар маннык билэрим буолуо диэммин. Чара, салгыы. Билэбин маны. Хат диэҕэ билигин. Байбал хэмэнэп. Э, тоҕо диэбэтэй? Минуха, что ли? Хо-хо-хо. Э, Далана! Во! Ити көрдүн? Эй, диа диэн да. Аха. Э, Далана чэп чик э хох. Аха, так. Ким? Далана дьол ырыта диэн. Э, Ырыт наата дьол ырыта диэн. Чара уонна бүтэһик ырыабыт буолар. А, кролик бро Аина. Сразу дала. Е. Мен маннык токуйдуу түһэрэй буолуо диэммин. Э, билебин бу хайда. Почти күнә истебин. Эйха маннык хасыры анаабытай билэҕин дуу? Икки. Биир Бастаан Аина диэн, онтон иккиһэ эн хараххар диэн наһаа ырыа вообще. Наһаа ырыа. Мин эми истээччимэ плейлист бырами бар эн хараххар диэн. Да, наһаа ырыа диэ. Бу Аина диэн маннык туох оҕус. Маннык маннык туох оҕус. Экспериментальный маннык атын Хох, маннык маннык иккиэн эрэ өйдүүбүт иҥин диэбит. Аа, туох диэххэ сөбүй, короче, маннык. Оттон чи эйи хараанаммыт ырыа диэн. Аа, бастакы встреча туһунан. Хадара миэхэ маннык үчүгэй оҥороору хайаабыта уонна даже ыйыппыта бастаан таһаарарыгар типа бэйэм бэйэҕэр хаалар дуу, таһаарыаххын баҕараҕын дуу иҥин диэбитэ. Ону таһаарыахха диэн бэйэм эттэҕим дии. А так маннык наһаа үчүгэйдик хайаары гыммыт иҥин диэбит курдук. Что бэйэбэр эрэ хаалыан эмиэ сөп этэ. Наһаа үчүгэй дии. Онто эн хараххар диэн уже наһаа үчүгэй. Курдук уонна үс бүтэһик вопростаахпыт. Хайа, аха. Биирибит подкастпыт түмүктэнэрэр диye курдук. Онна оннук биһиэхэ эдэрчакка оннук тугу хайыаҥ этэй? Сүбэлиэҥ этэй, советтыаҥ этэй? А, студеннарга диye курдук да. Биһиэхэ оннук эдэрчакка оннук бу биһи поколениебытыгар маннык тугу этиэҥ этэй? Атын тохсиахха Чэ, Атын хас биирдии киһи главное бэйэ-бэйэҕитинэн буолун. Бэйэ-бэйэтэ киһинэ маннык обществоҕа киирэн, ким эрэ курдук буолаһатаан иҥин буолбатах. Бэйэ-бэйэҕинэн сырыттаххына, бэйэҕэр же үчүгэй буолуо, атын дьа атын да дьон тардыстыа эһиэхэ. Уонна баҕа санааҕытыгар тардыһын диэхпин баҕарабын. Киһи барыта баҕа санаалааҕа буолуо дии, ыра санаа диэбит курдук. Ол ыра санааҕа тардыстахха ынырыктык туолар эбит. Оо, ынырык үчүгэй ол иһин эмиэ хайаан мечтайдаан, сыал туруорунун, оччо эбиһээт туолуоҕа. Вот, уоннаттан Чэ, Хамый ыарахан вопрос итиниэхэ анаан да, олох. өссө өссө ыарахан вопростаахпын. Оо. Өссө өссө икки ыарахан вопроһум хаалла. Оччоҕуна эн санааҕар дьол диэн тугуй? Аа, мин санаабар дьол диэн бэҕэр эн аттыгар чугас дьоннорун баар буоллахтарына, эйигин Атын наада сыаналыыр иҥинньэн буолбатар. Главное чугас дьонно баар буолуон наада. Бэйэҕин оннук үчүгэйдик комфортно маннык хананар иҥин гына. Вот ол баар дии саныыбын дьол. Маннык чугас дьоннорун, сөбүлүүр дьоннорун аттыгар баар буоллахтарын дьой баайбыт да. Вот ол дии саныыбын. Оччоҕуна таптал диэн тугуй? Таптал диэн киһи киһиэхэ барытыгар араас-араас буо. Хаддар маннык сыалай маннык Таптал это точно бу диэн сатаан этиллибэт дии саныыбын. Тоҕо диэтэр араас-араас киһиэхэ таптал диэн маннык араас-араас бо. Вот мин көрүүбэр таптал диэн хада этиэххэ сөбүй? Маннык киһи иккис киһин, эн киһин уже маннык Маннык иккиэн, короче, маннык биир туох диэххэ киһи атаан быһаарбат даҕаны. Таптал диэн ынырык күүстээх, таптал диэн наһаа үчүгэй. Киһи хайда эрэ маннык кынаттанар, киһини кынаттыыр. Хата хара. Аты билбэппин тэбэбэр эрэ баар миэхэ ол иһин хайдах эрэ таптаан, таптатын диэхпин баҕарабын. Сөп уонна пожелание тугу баҕарыаҥ этэй бу каналбытыгар, бу кимий диэн сахалыы видео подкастпытыгар тугу баҕарыаҥ этэй? Ата үчүгэй баҕайы дьэ хаҕалаабыккыт халаҥаар эрэ буоллабатта да? Хаҥа дьыл иннитигэр, аха, ча декабрь онус чыһылатыгар. Э, даже да. Аха, онус чыһылатыгар этэ дуу. Аха, ча эн хүрэҕиҥаара Сёма кэлэн ыалдьыттаабыта өссө төгүл үстээн махтанабын диэн Сёмаҕа махтал пилотный выпуска кэлэн ыалдьыттаабыккар аха хаҥа дьыл нет ча декабрь ыйга бастакы таккуута Ача ынырыктык баран эрээҕиттэ. Өссө даҕаны улаата туруун, бу студияҕа тигин наһаа үчүгэй эбит, камера, уот, микрофон игин барыта баар, чай баҕайы. Дальше үүнэ, хайда тураргытыгар баҕарабын. Махтал. Өссө да элбэх ыалдьыттар уонна. Кими көрүөҥ этэй? Кими оннук интэриэһинэй буолуо этэй көрөргөр? Ай, Аха иһиртэн аттан аха. Аха. Да? Билбэтим оттон каждый киһи хас биирдии киһи хадара бэйэтэ маннык үчүгэйдик биллэххэ интэриэһинэй дии саныыбын. Ол иһин ким баҕар маннык кэлэн арылыннаҕына үчүгэйдик арыллыан наада главное. Оччоҕуна кими баҕар көрөр интэриэһинэй буолуо дии саныыбын. Сөп, махтал. Ол иһин бу сахалыы видео подкастпыт ааппар баар бу. Ааппытыгар баар бу кимий диэн. Ону бу маннык эһи курдук дьоннору, маннык биллиилээх иһин дьоннору, ырыаһыттары, артыыстары ыҥыраммын өссө дьоннор билэллэрин курдук, ол иһин бу видео подкастпытын бу кимий диэн ааттаабыппыт. Аха, уонна Айыына, эйиэхэ махтал улахан. Аха, махтал ыҥырбыккытыгар. Кэлэн ыалдьыттаабыккар улахан махтал. Аха, уонна махтаныам этэ бу остроктарга маннык курдук үчүгэй көстүүм тигэн биэрбиккитигэр бу маннык сахалыы видео подкаст бу кимий диэн ааттаах видео подкаст диэн суруктаах көстүүм тигэн биэрбиккитигэр эһиэхэ туспа махтал. Айыына өссө төгүл махтал уонна кэлэн иһэр кэрэ аҥаардар күннэринэн эйигин итиитик истиҥник эҕэрдэлиибит. Махтал. Ча махтал күндү көрөөччүлэр. Пока, Ларыгын. Көрсүөххэ диэри.